people, it's your one and only Lady J. If you have not subscribed, my darling people, go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, oh, today topic na about Mommy Iyore, one of Paris, you know. Una know say she get belle now, so she talk am out for social media. So everybody dey happy for her, you understand? So I come come across one video wey Odogwu Iyozman do for their live video, you know. So the video, I will put the video, make una listen to wetin he talk. Very, very good message, you understand? Very, very good. Because many people dey blame Mommy Iyore, why e go talk and come out say e get belle, e no good, e no good. Yeah, she say it out of, as I want to put am now, out of excitement, she dey happy. You understand? Because she no fit keep am to herself again. And una must still know, because she na person wey like live video to dey do. So there is no how wey she go hide am, wey the belle no go take come out, you understand? So una go listen to wetin Odogwu Iyozman talk. Say wetin make dem talk am out. Na God put am for there, so nobody go fit remove am. Nobody go fit remove am. God don put am for there, and God don know wetin that pikin go become for life, you understand? And one thing wey una wey dey run una mouth for social media dey talk, wey dey surprise me be say, una go dey talk say, una go dey talk say, when una dey laugh am that time, una go dey say, "Agan no ma bear, she no go fit born this, that." No. Mommy Iyore never have problem of having baby, so e no get any problem if una no know. Una wey dey talk anyhow. She no get any problem. E just that she never get the right time wey she wan take go meet her husband. Na im make, and Oyibo dey that time too. So na im make she never get belle. No be say she get any problem to get belle. Una see what she talk am now. Say she no get any problem. Na just, e just want make e do am at the right time. And at the right time, na e come so. And really, I agree with to wetin Odogwu talk. Say, na the time wey God wan take give am. As in the time wey God wan take give am. And as God give am the pikin, that pikin, e no dey go anywhere. Even though e talk am out on social media o, e no talk am out o, God don put that pikin there. Enemy, una go shame. And una wey be doubting Thomas, wey dey doubt say she no get belle. I no know wetin dey worry una o. She get belle. She get belle. Wetin be una problem? Wetin be una problem? Wey una no still believe up till now say she no get. How somebody no go get belle, go just come out, come just talk am, like, come fool himself for social media say she no get belle? Who does that? Una don see person wey go do that kind thing? Except the time when this woman do am, wey she take do April Fool. April don pass o, no be April we dey so. So wetin go come make her now come lie? We say she no get belle, wey she get belle. Eh, she get belle, my darling people. So I go put the video, make una take listen to wetin her husband talk. Very, very sweet topic, and wetin she talk, e really makes sense, my darling people. Una go listen now to wetin Odogwu talk concerning the pregnancy. Thank you, my darling people. So if you never subscribe before you start to dey watch the video, please subscribe and smash the notification bell. Thank you, and always put thumbs up anytime you watch my video. Share the video too so that it will still go viral. Thank you. Bye. I go still dey give una many updates wey go dey come up. Thank you, my darling people. Promise God Take care. that Bye. whenever she texts in, she's going to give her testimony, and that is what she's doing. And I'm very, very, very happy, very, very happy, very, very happy because we are expecting a baby, and we know that God, who started a new thing in our life, He must accomplish it in the name of Jesus Christ. Amen. We are not going to hide it because the blessings of God will not be hidden. What God is doing, it will not be hidden. At all. As you all are giving testimony, we all have been praying that we also will give a testimony. Amen. And we are going to rejoice, and now I believe that every one of you are going to rejoice with us. Amen. Because I promise God one thing, that my baby dedication will be a double celebration. Amen. It's going to be a baby dedication and a marriage at the same time. So I'm going to marry the day of my baby dedication, and I'm inviting all of you already in the house, everywhere you are, on the day of my baby dedication. That is the day I'm going to marry. So that will be a double, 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 double celebration, because this is what I asked God, and this is how I plan it. So everybody that is talking about marriage, I don't blame you, because you don't know what I'm planning. And that is what I wish myself, that the day I'm going to dedicate my child, that will be a day of my wedding. And it's going to be a peaceful one. And I want every one of you, if you don't know how to dance, you have to learn it. Start learning how to dance now. The clothes that you wear is going to be a white ceremony. White ceremony. Write it down. White ceremony. Doctor, if you want to wear agbada, start to sew it now. If you want to wear suit, it will be a white suit. I don't need red color. I don't need black color. I need white. White. You will wear white that day. Doctor, you wear white. If it's agbada, you wear, everything will be white. Choir master, it will be a white for you too. Try to get a white suit or white agbada or white senator. You know, everything will be white. I want that place to be a white and peaceful, peaceful hall for my baby dedication and my marriage. God bless you all. I invite all of you, even my enemies. I will invite all of you. This is not time for the invitation. I will personally invite everybody, especially my enemies. I don't have one. If I don't have, I don't have one. But maybe if you think I'm your enemy, don't worry, I will still invite you because I don't recognize you as my enemy. God bless you all and continue, continue, continue. Don't give up. Continue stamping on the devil. Continue hitting on the devil. Hit him hard. Hit the devil on the wrong side. So that when he sleep, he cannot even sleep. When he lie down, all his body will be paining him. You know, we are going to have a double celebration. Amen. God bless you all. God bless Salt and Water Ministry. Yes. I don't want to talk too much, but the only thing I know that this week we are unstoppable. Amen. We are unstoppable. Put it in your head. This week, nothing will stop me. Amen. I'm going there. Amen. I must get there. Amen. I must get there. Amen. God bless you all. Bless you too. I love you, my love. I love you too. Bye. Take care of yourself. Thank you.